Rozmowy specjalnego wysłannika USA Jareda Kushnera z przedstawicielami Izraela i Hamasu nie przyniosły przełomu w sprawie amerykańskiego planu pokojowego dla strefy Gazy. Kushner spotkał się osobno z przywódcą politycznym Hamasu i premierem Izraela. Plan zakłada wycofanie izraelskich wojsk z Gazy, ale także całkowite rozbrojenie Hamasu i odebranie mu kontroli nad enklawą. Po rozmowie z Netanyahu izraelski urzędnik przekazał, że dopóki Hamas nie zostanie rozbrojony, nie będzie przegrupowania izraelskich sił ani rozpoczęcia odbudowy Gazy. Tymczasem 8 państw muzułmańskich, w tym Turcja, Egipt i Katar, skrytykowało stanowisko Izraela. Ostrzegły, że odrzucenie amerykańskiej propozycji może zagrozić dalszym negocjacjom i wysiłkom na rzecz zakończenia wojny.